Syekhana, ya Syekhana, Syekh Abu Mudi. Kini saatnya kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Selamat mengikuti. Ya Syekhana Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafizakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya rabbal alamin. Rabbi zidni ilma wa fahma wa alhiqni bis salihin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Dan apabila telah mengetahui ia akan makna atra nyang geupeugah likot bunoe, zahirlah bahwa sungguh lari daripada nanggroe yang dianya nanggroe itu tempat dan maasi, itu tidak ianya lari itu lari daripada qada Allah Taala. Nyoe bunoe kan geupeugét perbandingan untuk lari daripada nanggroe nyang ka deuh maksiet dengan lari daripada nanggroe nyang ka trok peunyakét taun. Meunyoe geutanyoe ka muphom makna teubiet daripada nanggroe nyang ka trok taun bunoe, zahir hinan. Lari daripada nanggroe nyang teumpat dan maksiat pun kon lari daripada qada Allah. Bal minal qada al-firar mimma la budda minal firar minhu. Tetapi sebahagian daripada qada Allah lari daripada barang yang tidak boleh tidak daripada lari daripadanya barang. Meunyoe bak gampông nyang ka na maksiet, na peurintah plueng nyan, plueng nyan ka qada Allah. Kon plueng nyan menentang dengan qada Allah. Dan seperti demikian tercela tempat-tempat yang diajak kepada maksiat dan sebab-sebab yang diajak kepada maksiat karena tanfir daripada maksiat. Kan itu tidak tercela. Geutanyoe tapeugah hana gét keu teumpat maksiet, tapeugah hana gét kepada penyebab-penyebab yang mengarahkan kepada maksiet. Tacela maksiet, tacela penyebab yang mengarah kepada maksiet. Tujuan geutanyoe supaya ureuëng bék ipeutoe pada maksiet, nyan hana tercela. Tapeugah hana gét kepada teumpat peubuet maksiet, tapeugah hana gét kepada penyebab yang mengarah kepada maksiet. Nyan hana tercela. Meunyoe tujuan ureuëng bék dikarat keunan untuk menghindari ureuëng bék dikarat bak peubuet maksiet, bak penyebab yang mengarah kepada maksiet, tapeugah-peugah teuk ata nyang hana gét, nyan hana tercela. Maka sentiasalah ulama-ulama, sahabat yang saleh-saleh membiasai oleh mereka itu akan demikian. Papat nyang geuduek ulama salaf saleh geucela maksiat, geucela penyebab maksiat. Tujuan ureuëng nak bék ipeutoe keunan. Sehingga sepakatlah saboh jamaah di ateueh cela Baghdad, dan peulahé mereka itu jamaah akan demikian cela Baghdad dan menuntut lari daripadanya Baghdad. Ka meusapat ulama-ulama salaf saleh geucela Baghdad dan geupeuzahir hana som-som. Cela Baghdad nyan geupeugah secara terang-terangan, lheueh nyan ureuëng geuyue teubiet daripada Baghdad. Maka berkatalah Ibnu Mubarak, "Sungguh ulôn wét-wét timu dan barat, maka hana lôn kalon saboh nanggroe nyang leubeh brok daripada Baghdad." Rupanya Ibnu Mubarak nyan geujak seleksi nyan, pakon ulama awai han geubijak ureuëng u Baghdad dan geuyue plueng ureuëng nyang kana di Baghdad. Geujak teuk, rupanya seluruh penjuru dunia tajak nyang paleng brok Baghdad. Qila wa kaifa, na ureuëng tanyong, pakon brok that? Menjawab ianya Ibnu Mubarak, dianya Baghdad itu satu negeri yang dipeuphép dalamnya nanggroe akan nikmat Allah dan dianggap kecil dalamnya nanggroe akan maksiat Allah. Nyan keuh penyebab jih nikmat Allah hana yum hinan. Maksiat pih bre lam pikeran ureuëng hana peue-peue. Lagée ureuëng beranggapan hana peue-peue tapeubuet maksiat, nyang penting beuna tataubat. Geutarék, "Innallaha ghafurur rahim." Ayat Quran jih. Bahaya tapi. Dan tatkala geutamong ianya Ibnu Mubarak akan nanggroe Khurasan, orang bertanya baginya, "Bagaimana kamu lihat Baghdad?" Dari Baghdad geutamong u Khurasan. Na ureuëng tanyong, "Pakriban peurasaan droeneuh watée di Baghdad?" Menjawab ianya Ibnu Mubarak, "Hana lôn kalon di Baghdad keucuali polisi beungéh-beungéh, atau ureuëng nyang hafal Quran tapi dalam keuadaan hireuen. Dan hana seupatutnya bahwa gata zan bahwa sungguh demikian peugah brok siteungoh daripada upat." Nyang ka meurumpok, kan? Kon tieb-tieb peugah hana gét jitamong dalam kategori upat. "Li'annahu lam yata'arrad li syakhsin bi'ainihi." Karenanya Ibnu Mubarak hana geuceukeut bagi sidroe-droe ureuëng seucara ta'yin, sehingga jeuet keu mudarat demikian syakhs dengannya haba Ibnu Mubarak. Dan hanya saja mengkasad ianya Ibnu Mubarak dengan demikian peugah brok Baghdad untuk peutakot manusia bék ijak u Baghdad. Nyan kondisi kota Baghdad. Dan nalah Ibnu Mubarak keuluar ia keu Meukah. Hana lé geuduek hinan di Baghdad, geuwoe lom u Meukah. Dan nalah masa piôh Ibnu Mubarak di Baghdad geulum-lum persiapan kafilah 16 uroe. Na mé rombongan gobnyan aléh ho meunuju, sementara persiapan dalam perjalanan nanti meuhajat keu watée 16 uroe. Maka nalah Ibnu Mubarak berseudeukah ia dengan 16 dinar bagi tieb-tieb siuroe 1 dinar karena tebusan dosa berhentinya di Baghdad. Nyan untuk menguatkan hadis, "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin." Perikut olehmu akan sayyi'ah dengan hasanah. Tetapi hasanah tamhuha. Hasanah yang dihapus ianya hasanah akannya sayyi'ah. Nyang teungku nyoe Ibnu Mubarak geuanggap dosa sayyi'ah muqamah bil Baghdad selama 16 ha, ditebus dengan 1 dinar 1 hari. Nyan hanya sepele kan. Piôh di Baghdad nyan kan sepele meunyoe taanggap nyan dosa bak pandangan ureuëng. Tapi karena gobnyan geuteupeue habéh kondisi nanggroe nyan lagée nyan mempengaruh kepada maksiat, geuteuboh dosa gobnyan karena ka geupiôh 16 uroe 16 dinar. Dan sungguh geuceula Irak oleh satu jamaah lagée Umar bin Abdul Aziz dan Ka'ab Ahbar. Dan berkata Ibnu Umar radhiyallahu anhuma bagi satu budak baginya Ibnu Umar, "Di mana kamu diami?" Maka menjawab ia, "Irak." Bertanya Ibnu Umar, "Apa kamu pelaku dengannya Irak?" Telah sampai riwayat akan lôn bahwa sungguhnya pekerjaan tidak daripada seseorang yang mendiami di Irak kecuali geupeubareueng lé Allah baginya satu taulan daripada bala. Qayyada nyan geupeuranté dalam saboh ranté, qarinan taulan, tapi yang didatangkan oleh taulan adalah bala. Meunyoe basa Aceh geupeungon laju. Nyoe taduek hinan, na trok hadih bak lôn kheun Ibnu Umar, geupeungon geutanyoe deungon sidroe ureuëng, nyang ureuëng nyan jeuet keu bala bagi geutanyoe. Qarin kan ngon kan? "Anil mar'i la tas'al wabsur qarinahu, Fa innal mar'a bil qarini yaqtadi. Daripada sidroe-droe ureuëng bék gata tanyong. Nyan na lagu lam basa Aceh. Hana peue tatanyong keuadaan gobnyan brok, peue gét, takalon mantong ngon gobnyan geunsoe. Meunyoe geumeungon ngon ureuëng gét, tanda ureuëng nyan gét. Meunyoe geumeungon ngon ureuëng brok, tanda ureuëng nyan brok. Karena na efek samping daripada ureuëng meungon, atra brok bak ngon iék keupada ureuëng gét. Nyang keujeuet ureuëng gét meungon ngon ureuëng brok, ujong brok. Atra brok han ék keudeh, atra gét. Fa innal qarina bil maqarini yaqtadi. Tameungon untuk dapat taajak jih keupada keubaikan. Bék meungon neupakat beuet aju han jak lé. Kupi mantong, kupi peumangat-mangat, sigoe-goe tagun buleumak, hana pakat seumayang, hana pakat beuet. Tapi treb masa jih, meunyoe han ék neusaba bék cit. Rot neulet ka jeuet keu musoh. Tanyoe tainginkan saboh saat beuilakée beuet deungon keusadaran. Nyoe tabeuet Teungku. Nyoe neupeurunoe kamoe ayat seumayang Teungku. Nyan tapreh. Tapi di buleumak le habéh. Dan geuseubut oleh Ka'bil Ahbar pada satu hari teuntang Irak. Bak duek-duek meuceukeut teuk keu nanggroe Irak. Maka berkata ianya Ka'bil Ahbar, padanya nanggroe Irak 9/10 keujahatan. Dan di Irak lom dak abdal, na satu peunyakét nyang kronis, han puléh-puléh tameuubat. Dan sungguh dikatakan orang, nyoe ka laén lom, dibagikan akan keubaikan 10 boh juzu, maka 0,75 di nanggroe Syam, dan 1/10 di Irak. Nita kan? 10%, 90% di nanggroe Syam, 10% sagai di nanggroe Irak. Dan dibagikan keujahatan 10 juzu, ateueh seubaliknya. Le keujahatan di nanggroe Irak, niet keujahatan di nanggroe Syam. Dan kheun seubahagian ashab hadis, peurawi hadis, na lah kamoe saboh uroe di sisi Fudail bin Iyad. Maka datang akan Fudail oleh seorang sufi nyang geulimot deungon ubaah, bajée gampôh. Bajée-bajée tapi lagée jalimbot raya that. Keuna bajée hana sapai, ijih na nyang lipéh, na nyang teubai. Peuet sagoe aju bajée, ipeuruhueng beuôk bak sagoe rot ateueh nyang keu taculok jaroe keunan. Maka geupeuduek ianya Fudail akan dianya sufi di geuniréngnya dan geuhadab ianya Fudail di ateuehnya sufi. Geupeuduek bak geuniréng, geugisa keu watée. Kemudian berkata ianya Fudail, "Aina taskunu?" Pat teutab lawét nyoe? Menjawab sufi, "Baghdad." Maka berpaling ianya Fudail daripadanya. Waqala, dan geukheun di Fudail watée geupaling keu ho laén, "Ya'tina ahaduhum fi zayyir ruhban." Datang akan kami oleh salah seorang daripada mereka itu penduduk Baghdad pada pakaian pendeta. Maka apabila kamoe tanyong akan dianya salah seorang, "Di mana kamu tinggal?" Jawab ia, "Fi isyiz zalamah," dalam sangkar orang-orang zalim. Halôh that Fudail, eh? Hana geupeugah brok aju teumpat tinggai sufi. Laén cara penyampaian. Nyoe ulama kan geutanyoe beungéh teulaju. Oh, ka tajok keunoe nyang teumpat syaitan tu. Nyoe hana geupeugah laén. Na trok awak Baghdad bak kamoe uroe nyan jipakek pakaian lagée pendeta. Kamoe tanyong pat tinggai gata, ipeugah teuk dalam sangkar orang-orang zalim. Nyan ka geukheun keu sufi bunoe tinggai di dalam sangkar orang zalim, tetapi tidak secara langsung geupeugah gawa ho laén. Dan nalah Basyar bin Haras berkata ia, umpama ureuëng jak ibadat di Baghdad, umpama ureuëng ibadat di ateueh ék leumo tho. Dan na ianya Basyar geukheun ia, "Bék gata ikot deungon lôn pada piôh di Baghdad." Rupanya inan gobnyan Tapi geunaseuhat ureuëng laén bék ikot gobnyan teuntang duek di Baghdad. Ureuëng nyang na reuncana wéh, wéh laju peugah di Baghdad. Han geubi ikot gobnyan. Dan nalah Ahmad bin Hambal berkata ia, "Jikalau tidak sangkut paut mereka itu kanak-kanak dengan kami adalah keluar daripada ini negeri terpilih dalam jiwa lôn." Ahmad bin Hambal di Baghdad rupanya gobnyan. Aneuk miet ka abéh jak sikula inan, keunan ladôm alasan ureuëng kan. Ha, si pinah aneuk miet ka tamong sikula inoe. Ahmad bin Hambal meunan cit, meukeuna aneuk miet ka meusangkot paut inoe di Baghdad, leubeh condrong jiwa lôn memilih untuk keluar dari Baghdad. Qila, na ureuëng tanyong watée geupeugah lagée nyan, "Wa aina takhtaru sukna?" Pat reuncana neupiléh teumpat tinggai? Qala, "Bis Saghur." Geujaweueb, "Bis Saghur." Meunyoe Saghur nyang kana kan batas kampung, batas Baghdad dengan gampông laén mungkin nyang kayém ditamong musoh keunareut. Meukeusud hana teubiet abéh dari Baghdad, 'et batas mantong. Dan berkata sebahagian ulama, dan sungguh ditanyakan daripada ahli Baghdad, "Zahiduhum zahidun wa syariruhum syarirun." Yang zahid mereka itu zahid, dan yang jahat mereka itu jahat. Kon brok abéh, na cit dalam Baghdad nyan ureuëng zahid, na cit ureuëng nyang brok. Maka ini jawaban menunjuki di ateueh bahwa sungguh siman yang dibalakan di saboh nanggroe yang banyak dalamnya nanggroe kemaksiatan dan sedikit padanya kebaikan, maka hana jinéh uzur baginya pada menetap dalamnya nanggroe. Tetapi sepatutnya bahwa berpindah ia. Geutanyoe taduek bak saboh gampông nyang le maksiat, niet keubaikan, nyan hana geuidhin lé syarak duek sabe-sabe inan. Leubeh gét minah. Kheun Allah Taala, "Adakah tidak adalah bumoe Allah itu luah, maka kamu berpindah dalamnya bumoe." Maka jika diteugah akan seseorang daripada demikian hijrah oleh iyal, alaqah, aneuk peurumoh, sangkot paut, han mungken lé geuwéh, fala yanbaghi an yakuna radhiyan bihalihi. Maka tidak sepatutnya bahwa ada ia seseorang itu ridha dengan halnya, piôh bak nanggroe nyan, tentram jiwa kepadanya, piôh bak nanggroe nyan. Bahkan sepatutnya bahwa ada ia itu yang grek-grok até daripadanya menetap dalam nanggroe nyan. Bék seunang, susah. Hal keuadaan ikheun sabe-sabe peugét keu wirid, "Rabbana akhrijna min hadzihil qaryatidz zalimi ahluha." Ya Allah, neupeuteubiet kamoe daripada ini qaryah nyang zalim lah ahlinya qaryah. Wa dzalika, pakon geuyue kheun nyan sabe, dan nyang gét teubiet bék meunetap hinan karena zalim apabila amma ka meratai nazalal bala. Keuzaliman ka umum dalam saboh nanggroe, turunlah bala. Wa dammaral jami', dan hancur binasa sekalian. Boh ureuëng brok, boh ureuëng gét, hana piléh bulu lé lagée geutanyoe ikab di seureungga. Tajuruet aju, mulai ateueh sampai guyub. Syumul ianya kebinasaan akan ureuëng-ureuëng taat. Kheun Allah Taala keu dali ata nyan, "Wattaqu fitnatan la tusibannal ladzina zalamu minkum khassah." Takut olehmu akan fitnah yang tidak menimpa ianya fitnah akan mereka-mereka yang zalim daripada kamu secara tertentu. Gara-gara ureuëng laén zalim, watée keunong bala, keunong musibah, sama mandum. Kon keu ureuëng zalim mantong. Maka ketika itu, tidaklah pada sesuatu daripada asbab kekurangan agama sekali-kali ridha secara mutlak. Hana geukira kureueng agama, meunyoe na lam até geutanyoe ridha secara mutlak, karena bunoe dikét harus meukait dari segi nyoe ridha, dari segi laén benci. Illa min haitsu idafatiha ila fi'lillah. Kecuali baru item ridha bék secara mutlak dari segi idhafah asbab kepada perbuatan Allah Ta'ala. Maka adapun dianya asbab pada dirinya asbab, maka hana wajah bagi ridha dengannya asbab pada satu hal pun. Allah ka berlaku sunnah bunoe musabbibil asbab, ureuëng peugét sebab. Sesuatu kejadian na sebab mandum. Nyan sebab nyan nyang geubahas jinoe. Meunyoe droe sebab hana pat taridha, kecuali karena yang peugét sebab nyan adalah Allah. Keudeh. Dan sungguh berbeda pendapat ulama pada mana yang terlebih baik daripada ahli makam nyang lhée. Nyoe na ukeue na makam lhée boh, teuh nyang gét. Satu, seseorang cinta mati karena rindu kepada Allah Ta'ala. Na gét, bék treb that udeb beumaté keudeh nak meurumpok ngon Allah. Bah meunan ilée. Sidroe teuk ureuëng cinta baqa karena beribadat kepada Allah. Bék bagaih maté beutreb udeb, nak le ibadat. Sidroe teuk hana geupiléh sapeue, geupreh mantong peue nyang geuteukeudi oleh Allah. Dan diangkatkan ini masalah kepada ba'ad arifin. Geujak mé masalah lhée boh nyan bak ba'ad ureuëng nyang ka trok bak tingkat makrifah. Maka berkata ianya ba'ad arifin, sahibur ridha afdaluhum. Ureuëng nyang ridha nyang paleng gét di antara mereka itu. Lumoe lhée. Tanyoe tapupék bunoe. Tapi nyan nyang gét, peue mantong nyang geuteukeudi Allah siap menerima. Pakon? Karena nya ureuëng nyang ridha nyang paleng niet di antara mereka itu nisbah fudul. Hana marit nyang hana berguna. Ih, geunoe bah maté nak meurumpok ngon Allah, kadang cit óh maté meurumpok beungéh keu Allah. Bah udeb nak le ibadat, kadang kon ibadat, meuwét-wét. Geujak u seumeujid ka meurumpok ngon pakat jép kupi lé. Ha? Ai peuwét lé syaitan pun, eh? Syaitan insi. Meusapat bak saboh uroe, Wahib bin Wardi, Sufyan As-Suri, Yusuf bin Asbat, lhée droe ulama rayeuk-rayeuk. Maka berkatalah As-Suri, "Na lah lôn, lôn beunci maté tiba-tiba sigohlom uroe nyoe. Barokon nyang ka u likot, lôn han mé lôn deungoe sagai ureuëng maté tiba-tiba. Hana sakét, hana sapeue, ka maté. Wal yaum, mulai uroe nyoe, lôn cita-cita bah sunggoh lôn beumaté." Maté teuka teungoh duek lagée nyoe beumaté ju. Maka berkata baginya Suri oleh Yusuf, "Pakon droeneuh barokon beunci maté tiba-tiba, uroe nyoe ka galak beumaté tiba-tiba?" Qala, jaweueb Suri, "Lima atakhawwafu minal fitnati, karena barang nyang ulôn takot daripada fitnah, meunyoe treb udeb." Nyoe treb udeb teuh datang bermacam fitnah nyang kadang-kadang melenceng geutanyoe dari mukmin jeuet keu kafir, mukmin nyang beramal saleh jeuet keu mukmin asi, meunyoe treb udeb. Maka berkata Yusuf, "Teutapi lôn hana lôn beunci treb keukal hinoe lam donya." Ya, ka meulawan dua ke? Yusuf galak beutreb udeb. Maka bertanya Sufyan, "Lima, kenapa?" Jawab Yusuf, "Mudah-mudahan lôn ulôn rumpok saboh uroe nyang ulôn taubat dalamnya uroe dan lôn beramal akan amalan nyang saleh." Galak treb udeb meurumpok taubat dan meurumpok amal nyang saleh. Walaupun dalam masa treb udeb nyan keuna keunoe leunton. Ya, bahasa Aceh. Na tom neudeungoe keunoe leunton. Artinya meujan-jan le ibadat, meujan-jan kureueng, meujan-jan le maksiet, kureueng ibadat. Nan keunoe leunton bahasa Aceh. Dalam kondisi lagée nyan, keuna saboh uroe nyang khalis that até untuk ibadat dan beramal nyang saleh, nyan nyang geuharab. Maka orang bertanya bagi Wahib, nyoe nyang kana komen dua droe, Sufyan dan Yusuf. Wahib geuiem keuh. Itegur lé gob, Ayyu syai'in. Droeneuh peue pendapat? Ka geuseungab keudroe. Taqulu anta, ayyu syai'in, apakah sesuatu yang kamu berkata oleh kamu? Faqala ana la akhtaru syai'an. Geujaweueb gobnyan, lôn hana lôn piléh sapeue, ka geupiléh lé ureuëng nyoe dua bunoe. Ahabbu dzalika ilayya ahabbuhu ilallahi subhanahu. Nyang cinta lôn daripada demikian bunoe keupada lôn, atra nyang cinta akannya atra nyan keupada lôn oleh Allah Subhanahu, ilôn pulang bak Allah Taala. Peue nyang geugalak lé Allah keu lôn, nyan hinan galak lôn. Maté uroe nyoe pih jeuet, treb maté pih jeuet. Faqabbala Tsuri baina ainaihi. Geucom lé Tsuri di antara dua aneuk matanya Wahib. Nyan tanda setuju. Wa qala, kheun Tsuri, "Ruhaniyah wa Rabbil Ka'bah." Nyoe kheueh nyang beutôi deumi Po Ka'bah. Geupujoe berarti oleh Tsuri kepada Wahib, "Ruhaniyah wa Rabbil Ka'bah." Nyoe kheueh nyang rohani, gét, setuju, oke, deumi Po Ka'bah. Nyang gét lagée nyan. Berarti kan ka sesuai dengan ilikot. Ya, ilikot nyang gét nyang menyerah diri kepada qada dan qadar Allah. Wallahu a'lam. Ya Syekhana, ya Syekhana, Syekh Abu Mudi. Demikian telah kita ikuti bersama pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Sampai jumpa pada episode berikutnya. Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafidhakallah.